Maka zikir nyan silahul mukminin cit, seunjata ureuëng mukmin. Ad-du'a'u silahul mukminin, doa adalah seunjata ureuëng mukmin, zikir meunan cit seubagai seunjata ureuëng mukmin meulawan peunyakét até. Meuseu geutanyoe punya sifeuet dermawan nyang alami. Kiban sifeuet dermawan nyang alami? Memang bawaan hana kri geutanyoe. Hanjeuet takalon saudara teuh nyang deuk, hanjeuet takalon saudara geutanyoe nyang membutuhkan bantuan, ateueh nama ka tateupeue ureuëng nyang membutuhkan teutap tabantu. Nah, pada kala nyan, geutanyoe kadang-kadang na tantangan, na musoh, yaitu ria. Kiban, pokok jih lôn bantu, na iteupeue lé ureuëng lôn galak ureuëng bantu ureuëng laén. Memang alami sifeuet geutanyoe, tapi punya ria. Ngon peue talawan ria nyan? Karena hana makna secara ukhrawi, sekian banyak harta yang tasumbang, sekian banyak harta yang tainfakkan, tapi ria. Harta teuhabéh, bak Allah hana nilai nyang baik. Maka harus talawan ria. Ngon peue talawan ria? Yaitu ngon zikir. Nyan meunan nyang geuseubut oleh Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin.